USA-mi qinersinerup inernera amerlaqisunik quarsaarutigineqaqaaq. Allannguerusuttoqalersimavoq. Amerikami qinersinerup inernera nunatsinni qanoq sunniuteqarsinnaanersoq pillugu aallakaatitsivitsinni pulaarteqassalluta pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi, ajuusaarpugut teknikkikkut ajutuulaarnitsinni aallartinnerliulaaratta. Amerikami præsidentimut qinersinerup naammassinerani USA republikanerimik præsidenteqalissasoq paasinarsivoq. Donald John Trump ukiortaami januaarip 20-ani præsidentitut ivertinneqassaaq. USA-mi qinerseriaaseq atorneqartoq naalagaaffiit 50-init taasisussat, tassa valgmandatit 538-upput. Naalagaaffimmi qinigaanerpaaq valgmandatit, tassa taasisut qinigaanerpaamut ingerlaqqittarput. Tassa imaappoq ikinnerpaamik taasisussat 270 anguunikkit taava præsidentinngussaat. Qinersinermilu Donald Trump 279-inik taaneqarsimavoq. Hillary Clinton 228-nik taaneqarluni. Unnuaq Donald Trump qinersinerup inernera paasereermagu ilaatigut ima oqaaseqarpoq. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans. Nunatsinni innuttaasunut tamanut neriorsuutigaara, Amerikamiunut tamanut præsidentiussallunga. Uannullu tamanna pingaaruteqarluinnarpoq. Uannut tapersersuisimanngitsut, amerlanngitsut, angussavassi siunnersorlusi ikioqatigiilluta nunarput ataasiuffigissavarput. Work together and unify our great country. Taavalu Washington DC-mut Amerikamut toqqaannartumik attaveqarfeqarput Kalaallit Nunaata USA-mi sinniisoqarfiani pisortaq Inuuteq Holm Olsen. Inuuteq, Amerikami qinersinerup inernera innuttaasunit qanormitaava qisuariarfigineqarpa illit malugisanni? Tassa maani soorlu Washington DC-mi ima tupaallaatigineqaqaaq taamatut qinersinerup inernera. Soorlu maani illoqarfissuarmi Demokraatinit qinersisartut amerlasoorujussuupput, taavalu aamma soorlu maani Washington DC-mi Hillary Clinton 93 procentinik taaneqarami. Taamaattumik tupaallassimaartut amerlapput ullumikkut. Illit suliffinni, tassa Kalaallit Nunaata USA-mi sinniisoqarfiani sulininnut arlaatigut qanoq sunniuteqarsinnaaneranik eqquisinnaava? Soorunami imaat massakkut ila ukua pisortaqarfinni assigiinngitsuni sulisorpassuit taarserneqartussaapput, pingaartumik imaat aqutsisuni. Taamaattumik nutaanik ila nutalersorneqareerpata soorunami taakkua suleqatigilertussaassavagut. Taannartaa ima pingaarnertut tassa allannguutaassaaq. Kisianni soorunami aamma qanoq politikkikkut ingerlariaaseqassanersoq tassani aamma maluginniarneqassaaq. Ilaatigut tassa immaqa soorlu aallaqqaataaniit suna tamarmi aallartittussatut isikkoqassaaq. Pingaartumik suuna ila siornatigut politikkikkut qinigaanikuunnginnami taamaattumik taannartaa pissanganalaassaaq qanoq ingerlariaaseqassanersoq. Inuuteq Holm Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut Washington DC-mi toqqaannartumik maanga Qanoruumut. Ilissilu. Amerikamiut præsidentigiligassaat republikaneri Donald Trump politikkikkut anguniagai pillugit kiisalu inuttut kinaanersoq ilisariteqqaalaariartigu. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans. Donald John Trump 70-inik ukioqarpoq Queensimi New Yorkimi juunip 14-ianni 1946-mi inunngorsimasoq. Fordham Universitetimi bacheloritut ilinniareerluni Wharton School of Business naammassigamiuk illunik sanaartorluni tuniniaallunilu aallartippoq. Their house and they'll mortgage their Donald Trumpip politikkikkut soqutigisaqarnera 1987-imi aallartippoq, republikanerit partiiannut ilaasortanngornerata kingorna. Hell of a chance of winning, 'cause I think people Taassuma kingorna partiit Demokraatit Reform ilaasortaaffigai kiisalu 2011-miit 2012-imut attaviitsuulluni. Hate what's happened to this country. 2012-imiit Republikanerit partiianni ilaasortanngoqqippoq. Come out in great Donald Trump Republikanerit tunuliaqutaralugit Amerikami præsidentitut qinigassanngortilluni siorna juunimi nalunaaruteqarpoq. I am officially running for President of the United States. Donald Trump præsidentitut qineqqusaarnermini USA-mut iliuusererusutani ersersittarpai. I will build a great, great wall. Taamaattorli ersarivissumik suut politikkikkut anguniarnerai tikkuaruminaapput. Ukuli ersarissut qineqqusaarnermini taanikuuai. And we will keep radical Islamic terrorists the hell. Nunasiartortartut unitsinneqassasut soorlu Mexicop USA-mut killinga qarmarsualerneratigut muslimillu USA-mut iseqqusaajunnaarsinnerisigut. Naartuersittarneq akerleraa. Imminut illersorsinnaanermut aallaaseqarsinnaatitaaneq isumaqatigaa. We are going to terminate Obamacare and Kiisalu Amerikami peqqinnissaqarfik Barack Obama pilersissimasaa Obamacaremik taaneqartartoq atorunnaarsinniarpaa. Donald Trump Manhattanimi illorsuarujussualiortutut ilisimaneqarneruvoq. Illorsuarujussualiaa 2001-imi naammassineqarpoq taaguuteqarlunilu Trump Tower. Tullia Trump Place inissiarpassuillu sanaartortinnikuuai kiisalu hotelinik arlalinnik piginneqataaffeqarluni. Donald Trump 2005-imi Melanie Knaus Sloveniameersoq katippaa. Taanna 2006-imi Amerikamiusut innuttaasunngorpoq. Melania Trump januaarip 20-anni præsidentip nulianngussaaq, tassa første daminngussammat. Donald Trumpili præsidentitut qinerneqarnera tusarliunneqareersorlu USA-mi sumiiffinni arlalinni akerliussutsimik takusitsisoqarpoq. Californiami illoqarfissuarmi Oaklandimi aamma San Franciscop eqqaani Bay Areami akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Ukulu assit Oaklandimi assilisaapput. Republikanerit Donald Trumpip USA-mi præsidentinngornera tusarliunneqareersorlu eqqissiviilliortoqalerpoq. California USA-mi naalagaaffiit anginersaraat naalagaaffimmilu amerlanerussuteqartut præsidentimut qinersinermi Demokraatineersoq Hillary Clinton qinerpaat. USA-mi illoqarfinni Portlandimi aamma San Diegomi aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Maannakkullu toqqaannartumik USA-mut attaveqaqqissaagut, tassalu Ane Hansen Skype-imik New Yorkimiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Ane, maannakkut New Yorkimiipputit, New Yorkimi innuttaasut amerlanerit Hillary Clintonimut qinersigaluarput, tassalu Trumpi tassani præsidentinngortussanngorpoq. New Yorkimi innuttaasut isaasalerlugu ajorsarnerat illit qanoq maluginiarpiuk? Tassa inuit nikallungaraatorujussuupput aamma sinnakippasittut inuit amerlaqaat ullumikkut. Taarmanna iffinni illorsuanut ataatsimiigiarlunga ingerlaarninni apippakka Trump Towerip hoteliarsuata tungaaninngaanniit inuusuttortarujorujussuit akerliussutsimik takutitsisut aammalu politiinit ingiallorneqarlutik, tassa inuit aalassassimaartorujussuupput ullumikkut aamma kialluunniit naatsorsuutigisimagunanngikkaluaramiuk Donald Trumpi ajugaassasoq aamma eqqoriaasartut maani qinersinermut tunngatillugu misissuinerit eqqoriaasarput professorikujuit ulluni kingullerni naapittartut tamaavimmik ilimaginikuunngilaat Donald Trumpi ajugaassasoq. Taamaattumik inuit tupaqqallutillu ullumikkut assut akunnattuugapput aamma suli akerliussutsimik takutitsisut maani takussaasorujussuupput. Ane, imaat unnuaq Hillary Clintonip illersuisui najortussaallugit ippassaq oqaloqatiginnitsinni oqaatigaat ajorsartussanngortoq paasinarsimmat inuit qanoq qisuariaateqarpat? Tassa tamanna inuit katersuuffiini tamani misigineqarsimavoq tassa nipaatsorujussuusimapput taavalu aamma paasinarsimmassuk Donald Trump ajugaasorsuanngortoq inuit ilaat qissallutik uanga eqqanniittoq angut aamma tassa qissasiinnarpoq, assorujussuaq aliattalluni tupallunilu taamatut pisoqarsinnaanera soorlu uppereqqisinnagu. Ullumi FN-imi ataatsimiittunut iseratta aamma taakku sulisui malunnartorujussuarmik sunnertissimaarput, pisoqarnera nanerteqqassutigalugu aamma naluikkamikku susoqarumaarnersoq ila Donald Trump nunanut allanut ingammik politikkia ilisarisimaneqanngitsorujussuugami, sorpassuit apeqqutit nalugaat qanoq inerneqarumaarnersoq aamma soorlu FN-ip tungaanut qanoq Donald Trump aamma pissuseqarumaarnersoq ilisimaneqanngilaq eqqoriarneqarsinnaasorineqaraniluunniit. Tamakkulu apeqqutit ilaatigut qularnanngitsumik piffissami aggersumi qaqilerneqarumaarput. Ane Hansen, qujanaq New Yorkimi toqqaannartumut Skype-ikkut piffissaqarfigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Nunarsuarmi siuttut assigiinngitsut Donald Trump præsidentitut qinigaaneranut atatillugu pilluaqquaat suleqatigiilluarnissaanullu neriuuteqarlutik. Franskit præsidentianit pilluaqquneqarpoq. Il a élu Donald Trump président des États-Unis. Je le félicite comme il est naturel entre deux chefs d'État démocratiques. Amerikami inuiaqatigiit maanna nalileereerput. Donald Trump naalagaaffiit ataatsimoortut præsidentissamitut qinerpaat. Naalagaaffiit tamat oqartussaaqataaffiusut siuttuisa akornanni pissusissamisoortoq malillugu pilluaqquara. Tyskit kanslerianit aamma pilluaqquneqarpoq. Deutschland und Amerika sind durch Werte verbunden. Tamat oqartussaaqataanerat kiffaanngissuseq inatsisinut aammalu inuit naggueqarneq ammip qalipaataa upperisaq suiaassuseq kinguaassiuutitigut sammiveqarneq politikkikkulluunniit isummat apeqqutaatinnagit. Tassa Tysklandip aamma Amerikap naleqartitaat taakkuupput. Naleqartitat taakku tunngavigalugit USA-mi præsidentinngortussaq Donald Trump qanimut suleqatiginissaanik neqeroorfigissavara. Danskit ministeriunerata Lars Løkke Rasmussenip Donald Trump qinersinermi ajugaaneranik pilluaqquaa. Qinersineq naammasseriarpat suleqatigeriaatsip ammasup angusaqarfiuniartullu USA-p ukiorpassuarni kingullerni ilisarnaatigisimasaata ingerlateqqinneqarnissaa neriuutigaara, Lars Løkke Rasmussen taama oqarpoq. Trump NATO-p qullersaanit aamma pilluaqquneqarpoq. And I look forward to meeting Mr. Trump soon. Mr. Trumpip ungasinngitsukkut naapinnissaa qilanaaraara. Tassanilu NATO-mi qullersaasut aappaagu siunissaq oqallisigilerpassuk Bruxellesimut tikilluaqqussallugu. Donald Trumpillu USA-mi præsidentitut qinigaanera nunatsinniit aamma tupigusuutigineqarpoq. Ilimagisimagaluarpaammi Hillary Clinton qinigaajumaartoq. TV ikikkaanni Donald Trump. Facebooki ammaraanni Donald Trump. Donald Trumpip USA-mi præsidentitut qinigaanera nunatsinni assut soqutigineqarlunilu oqallisaasoq malunnarpoq. Trumpillu præsidentissatut qinigaanera naapitatta amerlanerpaartaasa tupigusuutigaat. Uanga ullaaq iterama tuaviornerpaamik fjernsyni ikikkiartorpara. Taavalu atuarlugu Trump ajugaasimasoq. Tupigusuataarlunga. Uu, kisianni pigalugu. Uani ataqqinarpasiusattukassaagaluarpoq. Neriunnarnikuugaluarpoq. Hillary Clinton ajugaassasoq. Sapiissusermik takutitsivoq uani. Tassami inuit naammagisimanngilaat ingerlariaaseq taanna demokratiskiusoq ukiut arfineq-pingasut kingulliit. Allannguerusuttoqalersimavoq. Arnanut isiginnittariaasaanut tunngasoq saqqummiunneqartoq tamakku eqqarsaatigalugit eqqarsariallannartorujuuvoq taamaattoq ajugaatinneqartoq. Ilimmarfimmiit Nuuk Centerimukaraanni aamma malinnaasut naapitassaapput. Inuusuttunnguarlu una aamma malinnaalluarsimavoq. Ajuippoq. Ilimagigaluarukku Clinton ajugaassasoq. Soorunaleriukkaluarpit ilimagigaluarpit Hillary? Trumpip oqaatiginikuusaa nuanninngitsuugami. Soorlu oqaatiginikuusimavaa qernertormiunngooq USA-mi anissasut. Trumpillu qinigaasimanerata tupigusuutigineqarnera aamma tupigusuutigineqarpoq. Paaserusunnarpoq sooq ajorineraat. Uattaaq taama eqqarsarpoq. Sorsunnersuaqassaaq. Ajortutut ajorivaat. Ajorivaat. Uanga aperigaluara suugami, kisianni akineqi. Immiit pingaartittorujussuugami, ima pingaartitsigaanni ima IQ qaammaminngaanniilluunniit anginerulluni. Taanna pinerulluassut tupaallalaarpunga qinigaasimanerani. Taamaalilluta una angut ukiut sisamat qanoq præsidentitut ingerlassanersoq pissangalluta malinnaavigilluarsinnaassavarput. Nunanut allanut tunngassuteqarluni naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq tamassa. Qujan. Donald Trumpip Issittumut politikkeqarnera, qanoq politikkeqarnera ilisimaneqarpallaanngilaq, imaluunniit ilisimavallaanngilarput. Ajugaanera nunatsinni sutigut sunniuteqarsinnaava? Tassa siullermik Issittumut tunngatillugu una paasinarpoq Alaskami ukiorpassuarni senatoriusoq Lisa Murkowski republikanerineersoq qinigaaqqittoq. Taava taanna aallaavigalugu Issittup aamma republikanerininngaanniit eqqummariffigineqarnissaa qinigaaffiup uumap tulliata iluani naatsorsuutigisariaqarpoq, taamaattumik ernumassutigivallaanngilara Issittumut qaammaasakinnissaa. Nunatsinnummi soorlu toqqaannartumik nunatsinnut immaqa sunniuteqarpallaarnaviarsorinanngikkaluarpoq, kisianni nunatsinni USA sakkutooqarfeqarpoq. Arlaatigut tassuunakkut sunniuteqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaava? Takoqqaariartigu sakkutooqarnikkut republikanerit pissusaat qiviaraanni annertusaaneq sakkutooqarnikkullu sukaterineq ingerlattarpaat aammalu sorsunnissamut ilaatigut qaninnerusarlutik, taamaattumik Pituffiup siunissami atorneqarnerata annikinnerulernissaanik aarlerivallaanngilanga, kisianni takoqqaarusuppara soorunami qanoq politikkikkut nunatsinnut kalluisinnaasunik politikkeqarnera taanna qaammatini tulliuttuni ivertinneqarnissaata tungaanut paasiniarluartariaqassavarput. Ernumassutissaqarpugut, imaluunniit illuatungaatigut neriuutissaqarpugut? Isumaqarpunga uani aarlerisaarivallaassalluni pissutissaqanngitsoq, soorunami aarlerinartuuvoq uaniippoq Donald Trump nammineq politikkikkut inissisimaffeqartarsimannginnera peqqutaalluni misilittagaa annertunngimmat, kisiannili republikanerit qularnanngitsumik uani tunuliaqutaasussat, tunuliaqutseeqataasussallu siusinnerusukkut aqutsinermut naalakkersuinikkut misilittagaqarluartunik akoqartussaassammata uani ernumagivallaanngilara, periuserliuna qanoq ittoq aqutsinermini atussaneraa aammalu qanoq sakkortutigisumik nunanut assigiinngitsunut akeqqersorsinnaanera taanna mianernartortaqartoq, taamaattumik naalarnartorujussuussaaq aamma uaguulluni qanoq Issittumut Kalaallit Nunaannullu sunniuteqarsinnaasumik periuseqarnissaa taanna pissanganarpoq, kisianni periarfissat taanna nunatsinni uanga isigerusunneruara isumaqarama taamatut nunatsinni annerusumik oqariartuuteqarsimannginnera imaanngitsoq nunarput sunniuteqaqataasinnaanngitsoq, naatsorsuutigilluinnarpara naalakkersuisuni tamakkiisumik sunniuteqarniarsariumaartugut nunatta soqutigisaasa aallunneqarnissaanut, taamaattumik ernumagivallaanngilara uanga piffissaq aggersoq. Nunanut allanut tunngassuteqarluni naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujan. Aappaluttumi Qeqertarsuatsiaat eqqaani LNS Greenland rubinisiorfimmut IBA-mik isumaqatigiissummik taaguuteqartumut LNS Greenland sisamanngorpat atsiussaaq. Troe Nord Stream Ship isumaqatigiissut siornatigut atsioreersimasaa pineqarmat. Isumaqatigiissummik naammassereerikkamik LNS tassani tigusiinnartussaavoq. LNS kalaallinik amerlanerusunik sulisoqartarnissaa kiisalu ilinniartuuteqartuartarnissaa IBA-mik isumaqatigiissutip ilaatigut qulakkeerpaa. Tamatuma saniatigut LNS isumaginninnermut aamma kulturimik siunertalinnut Qeqertarsuatsiaani aningaasaliisassaaq. LNS Greenlandip Naalakkersuisut aamma Kommuneqarfik Sermersuup akornanni IBA-mik isumaqatigiissut pingasoqiusaavoq. Pineqaatissinneqarsimasunik inissiisarfimmi inuusuttut 18-iniit 24-nik ukiullit pingajorarterutai pinerlullutik uteqqiasartut ippassaq Qanoruumi sammivarput. Taakkunanilu amerlanersaat angerlarsimaffeqanngitsuupput, suliffeqanngitsuupput, ilinniagaqarsimanngitsuupput, meeraanerminillu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuusarlutik. Tassa 18-iniit 24-nik ukiullit ikinnerpaamik 68 procenti angerlarsimaffeqanngitsuupput, taakkunanilu suliffeqanngitsut ikinnerpaamik 58 procentiullutik. Meeraanerminillu angerlarsimaffiup avataanut ikinnerpaamik 41 procenti inissinneqarnikuullutik. Pinerlussimasut 18-iniit 24-nik ukioqartuusuni amerlasuut meeqqat atuarfiat naammassinikuunngilaat ikiorneqarnissamullu arlalitsigut pisariaqartitsipput. Omkring 45 procent, der ikke engang har en folkeskoleeksamen. Inuusuttut taakkua 45 procenti meeqqat atuarfiat naammassinikuunngilaat. Assigiinngitsutigulli ikiorneqarsinnaalluaraluarput, soorlu ilinnialernissaanut, katsorsartinnissaanut, ineqarnikkut suliffimmillu ujaasiniarnerminni. Isumaginninnermut inatsisinullu atortitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit tamassa. Qujanaq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut inissinneqartartut pinerluuteqaqqinnginnissaa aqqutissiuunniarlugu pisortanit ikiorserneqartariaqannginnerlutik. Ikiorserneqartariaqarput. Aamma oqarusuppunga, inuiaqatitsinni soorunami soqutigisarissanngilarput aamma imatut, soqutigisaqassanngilagut inuusuttut, parnaarutiinnarniarlugit inissiisarfinnut inissinneqartassasut. Suliarineqartariaqartoq tassaavoq inissiisarfimmiinnerminni ilinniartitaanikkut periarfissaqarnissaat taavalu aamma pisariaqartitsisut katsorsarneqarsinnaanissaat. Taannaavorlu aamma massakkut, annertunerusumik suliniutigisariaqagarput, qilanaarpungalu decembarimi danskit justitsministeriat ataatsimeeqatigilerukku tamakkua ilaatigut toqqaannartumik qaqissagakkit, takusinnaagatsigu inissiisarfinni maannamut, pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfinniittut aamma sullinneqarneri periarfissaqartinneqarnerilu, amigarsimasut ukiorparujussuarni. Sara Olsvig uterfigeqqissavatsigit tassuugunnguaq. Angutip 22-nik ukiullip pingajussaaneertumik pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussatut pineqaatissinneqarsimasup ikiorneqarnissaminut neqeroorfigineqartanngitsutut ilaatigut, pissutsillu, taamaanerat pinerluttunik, isumaginnittoqarfimmi sulisumit aamma pinerluttulerineq, pineqaatissiisarnerlu pillugit Ilisimatusarfimmiit ilungersunartutut nalilerneqarpoq. 22-nik ukioqartoq pingajussaa pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmi paarineqarpoq. Ataasiarluniluunniit ikiorneqarnissamut neqeroorummik tunineqarnikuunnginnera ippassaq Qanoruumi sammivarput. Ikiorneqarneq ajoratik ingerlariaqqiffissamik tassani innalersuartarlutik pinerloqattaarlutik, uteqattaarlutik, pinerloqattaarlutik, uteqattaarlutik, pissutigalugu ikiorneqarneq ajoratik. Pineqaatissinneqarsimasut ikiorneqarnissaminnut pisariaqartitsigunik pinerluttunik isumaginnittoqarfimmut saaffiginnissinnaatitaapput. Taamaasilluni Kommuninnut saaffiginnissutsigisarpagut, psykologimik oqaloqateqarsallutik, pisariaqartitsigaangatta kisiannili, amerlanertigut itigartinneqartarput. Kommunimiilli ikiorneqarnissaannut itigartinneqartarneri inuiaqatigiinni allatuulli pisinnaatitaaffeqartuummata isornartorsiorpaa. Allatulli kommunimi innuttaasutut, qanoq, pisinnaatitaaffeqaramik ikiorneqarnissamut saaffiginnissallutik. Og så har de haft en vanskelig opvækst. Altså, man Inuusuttut pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinnut uteqqiasut ilai meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasuusarput 18-inilli ukioqaleraangamik nammineersinnaatitaalertarput taamaasillutillu sumunnarfissaaruttarlutik. Og nogle af de her problemer, vi ser i forhold til dem, der har været på Inuusuttullu taakkua meeraanerminni angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarnikut meeqqat angerlarsimaffiini ulloq unnuarlu inissiisarfimminngaanniit imaluunniit ilaqutarsiaqarsimagunik ilaqutarsiaminnit paarineqarunnaaraangamik allamut angerlarfissaqartarsimanngillat sumunnarfissaarullutik. Det er, der har ikke rigtig været det, der hedder et efterværn. Sumunnarfissaaruttarneratalu kinguneranik pinerlunniarnermut sangusinnaasarput. De har ikke fået nogen hjælp, efter de forlod Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut inuiaqatigiinnit eqqaavittut isigineqartarnerat maluginiarneqarsinnaavoq. Pineqaatissinneqarpata taqqamungalu inissinneqarpata inuiaqatigiinniit katataareertutullusooq nalilerneqartarlutik. Pineqaatissinneqarsimasorlu tamaanga killitsinnani ikiorluarneqarsimasuuppat pinerloqqinnginnissaanut iluaqutaasinnaasimassagaluartoq naliliivoq. Maasukuluum oqaloqateqartarsimasuugummi tamakkua pinaveersaarsimassagaluarput tamanna. Sara Olsvig, uani ilanngutassiami ilaatigut oqaatigineqarpoq taamatut isertitsisarfimmiittut, imaat pineqaatissinneqarfimmiittut inuttulli allatut pisinnaatitaaffeqartut ikiorneqarnissaminut pisariaqartitsisut. Naalakkersuinikkut ikiorneqarnissaat sukkut aqqutissiuunneqartariaqarpa? Tassa marloqiusaavoq siullertut ullumikkut inuusuttut inersimasullu inissiisarfinniittut aatsaannguaq oqarnittut katsorsarneqarsinnaanissaminnut ilinniartitaanikkullu aamma arlaatigut ingerlariaqqiffissaqarsinnaanissaminnut periarfissaqartinnerusariaqarpagut. Tassanilu tusaasinnaasatitut kommuni suleqatigineqarnera uani qiviagassaarpasippoq. Tamannalu utertissavara aamma naalakkersuisoqarfimmut. Isumaginninnikkut aamma sulinitsinni massakkut takusinnaavarput kommuni ikorfartorneqartariaqarnerat annertusoq taannalu aamma suliniutigalugu aallartipparput. Aappaattut piffissaq ungasinneq qiviarlugu aamma tusaasinnaavarput pinaveersaartitsineq angajoqqaajusuttullu aamma akisussaaffeqarneq siusissukkullu iliuuseqarneq taanna aamma annertusartariaqaripput inuusuttut tassunga killinnissaat pinaveersaartikkumallugu. Tassami taamatut pilersaarutit piviusunngussappata soorunami aningaasanik malitseqartinneqassaaq taakkumi. Tassa maannakkorpiaq aningaasanut inatsit isumaqatiginninniutigineqarpoq. Takusinnaasara naalakkersuisutut ivertinneqaramali tassaavoq kommunit amerlasuutigut artorsarput isumaginninnikkut tunngasuni una aamma taamaassimappat takusinnaavarput erseqqivissumik qitiusoqarfimmit kommuni ikorfartorneqartariaqarnera annertusimasoq taannalu tassa suliniutigissavarput. Kisianni aamma inissiisarfinni pineqaatissinneqarsimasunillu isumaginnittoqarfimmi akisussaaffik erseqqissoq uaniippoq. Taannalu pillugu aamma danskit justitsministeriat oqaloqatigissallugu qilanaarivara. Isumaginninnermut inatsisinullu atortitsinermut naalakkersuisoq Sara Olsvig, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Ukioq manna Kalaallit Nunaannut Danmarks Radiomiit juullimi inuulluaqqusinissami inissat tamakkerneqarsimalereerput. Inuulluaqqusinermi peqataanissamut isissutissat oktobarip 28-ani nioqqutaalerput. Maannakkullu nungoreersimallutik Aalborgimi Musikkens Hus nittartakkamini ilisimatitsivoq. Juullimut inuulluaqqusinissaq decembarip pingajuani Aalborgip Koncerthusiani immiunneqassaaq. Juullimullu sapaatip akunnerinnanngorpat KNR-ikkut taamatuttaaq DR1-ikkut aallakaatinneqassalluni. Naalakkersuinikkut pissutsit sammisaqarfiginerinut naammatsissimasutut misiguit allatullu aliikkusersorneqarnissat pisariaqartikkukku fjernsynippit kanalia allamut nuutsittariaqanngilat, tassami Senior WOWOW unnugu aallakaatinneqassaaq. Tamakkuli pilersinnagit Ane Maria Petersenip silamut ilimasaarumik saqqummiuteqqaassavaatigut, unnussiorluassamaarisilu.